Hei te ahiahi pō nei ka tīmata ngā konohete a 660 i raro i te kaupapa Grass Roots Tour, arā ki Pōtahi Marae i Te Kao, i te hiku rānō o Te Ika a Māui. Kei reira a Harata Brown e tatari mai ana. Harata, e hoa, Te Kao, Te Kao, nō hea hoki te whakaaro kia tīmata ēnei konohete whakahirahira a 660 ki Te Kao, e hoa? Well, i takea mai te whakaaro i te toto tonu a te kaitaki matua o tēnei pēne arā a Matiu Walters, tā te mea nō konei ia, he mokopuna nā Te Aupōuri, nā Te Rarawa anō hoki, nō Te Whānau Ihaka o tēnei kāinga o tātou i konei, mātou i konei, mehemea mātakitaki ana koutou, engari he mokopuna ia nā Te Aupōuri. Koirā te take e tū nei te konohete tuatahi ki konei, te konohete anahe kei te marae. Nā, kei taku taha i tēnei wā ko ngā mokopuna tonu o Te Aupōuri, ko Pikiteora rāua ko Taihaki. Tuatahi rā, Pikiteora. He aha te pai o te tū o te pēne rongonui nei ki tō marae? Tino waimarie mātou, ā, kua whakaae te pēne te tīmata i tō rātou haerenga ā-motu, ā, ki tō mātou kāinga o Te Kao, ki tō mātou tūrangawaewae o Pōtahi, ā, he rawe hoki te tūtaki i ngā kaikōrero, i ngā kaiwaiata, ā, āe, te whakawhanaungatanga tahi me rātou. Aha, he whanaunga hoki ki a mātou, nē? Tātou. Ā, Ki a koe Taihaki, nā te mea i tae moata rātou, te pēne rongonui nei inanahi, i aha koutou o te hau kāinga, ā, te manaaki, ā, i te manuhiri tuārangi me te, me te mōhio hoki e hoki mai ana tētahi uri nō te kāinga, i aha koutou? Oh, tuatahi, tuatahi ake, ā, waimarie, ā, tautoko ana ngā mihi, um, waimarie ana mātou, ā, kua tae mai rātou ki to mātou rohe ki Te Kao, engari inanahi rā, I pōhiritia mātou i a rātou ki runga i tō tātou tūrangawaewae, ki tō tātou marae a Waimirirangi, ā, kātahi i whakangahau rātou i a mātou ina, inapō. Ā, katakata ana ahau e kite ana i ōku kaumātua, ā, kuia e kanikani, ā, harikoa ana te ngākau ki te, ā, ki te kite i ērā momo āhuatanga ki waenganui i a tātou, āe. Ā, nā reira, Matiu Walters, te, te kaiwaiata matua o tēnei pēne, nō konei nō Te Aupōuri, he mokopuna kaurua nō Te Aupōuri, nō reira, he aha te momo e kite ana i roto i te pēne nei, matua rā te uri o Te Aupōuri, he momo nō te kāinga nei, tana reo rōreka ērā tūmomo mea? Āe, tōna reo, āe, ā, tōna tū rangatira, ā, āe, āe, nō te, nō Te Aupōuri ērā. Pēhea koe Taihaki, he aha ngā momo e kite ana i roto i te uri nei o Te Aupōuri, a Matiu Walters? Āe, te ātaahua, pērā ki ahau. Nā, āe, he tino, tino pai, āe. Well, hei whakakapinga ake mā tātou, he aha, me, me waiata i tētahi waiata, nē? Nā 660. Kua rite, kua rite kaurua? Haere mai, whakatata mai, whakatata mai. Ko mana tōku maunga, ko aroha te moana, ko whānau tōku waka, ko au e tū atu nei. Hū, kia tūpato Matiu Walters, kei konei ō whanaunga o Te Aupōuri. Hoi nō, Scotty, hoki atu ana te rākau kōrero ki a koutou. Rawe, rawe, Harata e mihi ana ki a koutou katoa, koutou tokotoru ngā mokopuna o te kao, ngā mokopuna o te hiku o te ika, rawe, te rōreka anō hoki o te, o te reo waiata o tēnā, o tēnā o koutou, me te mihi tonu ake ki te pai o te reo whakamārama i ngā āhuatanga o tēnei konohete nui taioreore ka tū ki runga i tō koutou marae o Pōtahi. E mihi ana ki a koutou, tō koutou waimarie hoki. Te tūmanako ia kei te haramai rātou ki Rotorua. Engari mihi tonu ana ki a koutou Hārata, koutou katoa, koutou tokotoru. Haramai ki te Papaiouru, 660, haramai ki te Papaiouru. Mihi ana ki a koutou tokotoru Harata, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.